Lakhain Koir Chowdhury MEC constituency angkang Josemet Dolamra Northern Forest Range ke parlo deitor sabit angkang along pen kang hua theng pikine polo. Forest asai ki atung ben joy pen berta kelong atengsi Dolamra Forest Range along Ite Ranger Dhoram terang ahin pen Japon si deitor sabit along abo phang chua sang ho pen ajo patrolling ke dam bom apora hot katuwe ajo baji 11 PM along deitor sabit angkang Long teki along pen truck e home plank set sera theng PC spawn long lapen na swa theng pi hithia long jorlo te 70,000 susi ador long ji pusi ranger pen na bachini dun aprang si media ko dito man kebang pachoro lo nilitum towe daithor bit pen nilitum chelang si patrolling kuri lo asut nilitum 11 around 11:30 malom nitum মানে patrolling kuri bom hut nitum chitong lok lo pen ala driver tum bangka jilo mun tala gari pen atheng pi ben nitum derak range headquarter an sin nitum chiwan dalo exact location mane lapu daithor rongteke nathu tala ke market value ke ini ke around 70 to 80 bak doi lah market value doi I think pi bangga lah ke emsal non là juntu ke claim mo tum phan ma kumani ke dulang ta hai mini tum ching de la kilo puji ini tum labang ke ington te lo nitum ritali pon bom nitum non ta patrolling dam bom ani bang nitum dam lo nitum tapulo dam bom nitum neblong te nitum bandet lo labang ke nitum compromise ne ta ting pinat bang ke lo tung si long te nitum ke wan po range long che bandet po sis po oh mana information mana lason lo nitum ini chingwai soi mana patrolling dam ang po mana arjulong lo lapuna pinang andam hoi po he matsi nitum tewe bangke la oda daithor bio pen nitum chingwai soi lo pong patrolling dam ang po John patrolling dam lo nitum kulong ta long dam lo success lo non aprang ke vain tan nitum lapu klem bom lo penepon bom nilimen dhorom terang dak dalomara headquarter long etes ranger Loks Mijuri pen berta pangdak pon Raja Rongpar News 24 Karbiang long